Hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is Nomhletolo and Mom Kids this too. I'm born again and I love Jesus Christ. And if you're new in this channel, please subscribe. And if you've already subscribed, thank you so much for subscribing. And in Dizengo Chuk. No, Dizengo Chuk usilongqolazi yayibona umnqwazi ngawubeka kanje boqondo kokubana ndisekabi. Mamela ngesilonqo. Mna bendithi masiyithetheni shem. Nale iyabazalwane abanomona, nale iyabazalwane abakhonza umfundisi, nale yabazalwane abangafuna ukubona omnye umzalwane ephumelela. Masiyiqale nabo. Funa lento ize up. Let me say uthenge imoto entsha. Uyayiva ke ngoku? Le moto uyisebenzele kudala uyihalela, wayinikelela, uThixo wakusikelela wayithenga le moto. Afike umzalwane ngoba abazalwane ave benomona enave beziphula inhliziyo zabanye abazalwane but asithi vo hake ndiyayivuvuzela ke mna namhlanje kubanda kanje sana ngenigodolo ndigqibe ndihlale nenyane kanga. Ndithi mna niyababonana labazalwane abazawufika kuwe uthenge imoto yakho umzalwane akuxelele okokubana uyazi izinto ezimaterialistic uThixo akazifuni izinto ezidura kakhulu, you should have bought another brand, not lena, this is too expensive, and uThixo akayifuna umuntu oshowofayo kwathini la mzalwane ozokwenza ufile guilty ngokuthenga into oyithandayo. Yababona babazalwane abazode bakotela ilizwi eBhayibhelini, bakotela ivesi eBhayibhelini, not because man bakunike advice but bafuna ukuba uzisole ngokuthenga lento oyithandayo. Ngoku sowuqala ujonga le moto yakho as ikhesi, ujonga le moto yakho as into engamkelekanga, ujonga le moto yakho as into nje engasikelelwanga. Baleka kubazalwane abanjalo mna ndiyakucebisa because uyawugqibela ungenanto. Akutshiwonga ukuthi kwaKristu masingabi nazo izinto, masingazithengi izinto esizifunayo, but uThixo akayifuni ukuthi uyi-idolize lento because kusuke kuyinceba yakhe. Njengokubuna lento uyithengile, inceba kaThixo, zintsikelelo ezivela kuyo, so akufanelanga uyi-idolize lanto. Not because akufanelanga uyithenge, uyi-afforda nje, uyayi-afforda. Not because akufanelanga uyithenge, uyi-afforda. Ukuphile imali uThixo, you prayed for umsebenzi, wawufumana umsebenzi, you prayed for promotion, wayifumana i-promotion, wanikela futhi wakhipha izishumi ecaweni, wanikela ngandlela zonke. Mhlambe wena ungumuntu ongathandi nokunikela ecaweni, uthanda ukuthi uphekele mhlambe abantu aba-homeless. Indlela onikela ngayo, sinikela ngendlela ezininzi. Okanye mhlambe imali yakho uthanda ukuthi ukhiphe imali engakanyana uhambe uyodonate kwi-orphanage. Indlela onikela ngayo, understand, unikelile uThixo wakusikelela. Ngoku sekufanele ufile kabuhlungu ngoku because le moto oyithengile i-materialistic ayingena ezulwini, but uyithandile nje and uThixo ukusikelele. In order for you to go and buy that car, God blessed you. Baleka kubazalwane abanjalo. Futhi baleka kubazalwane bazokuxelela okokubana ubaleke nakube abebefundisi bazakuxelela ba hey nina nihamba ngemoto eziyi-brand ezidurayo kodwa umfundisi wenu uhamba ngemoto ethile, ebekufanele ukuthi ni-upgrade kamfundisi wenu uqala. Hayi umfundisi uyonqena ukuthi xa engafundanga abuyele esikolweni afunde ahambe yosebenza. No umfundisi uyenqena na ukuthi makazivulele ibhizinesi azokwazi ukuthenga le brand ayifunayo. Niyabona ukuthi nisecaweni ezirongo, niyabona ukuthi ninabazalwane abarongo. Mntase, if uhlala nabantu abanjalo, if ukhonza nabantu abanjalo, uzosoloku usabile ukwamkela izintsikelelo ezivela kuThixo. And xa ulibelwe ukusaba uThixo ethi hayi bo wena nayi umsebenzi obhatala kahle ndikuphile, yenza, thenga, yakhela abantwana bakho indlu, yenza into ethile. Ngokwenu uyesaba ukwakha indlu ngoba umfundisi usihlala ku-2 room, uyesaba ukwakha u-10 room wakho. So usaba ukuthenga imoto ethile ngoba umfundisi udrive ethile. Nizophela nizophela sisi, nizophela silonqonanisa. And ayo fault yamntu, i-fault yakho because
Lanto, you prayed about this. Like guys, thina amaKristu, ngithatha ngamaKristu apha not ncinci. Thina amaKristu siyayithandazela into, siyayifastela into, siyilwele. Ithi seyizwe ibona biyeza, ifika imimoya ilwe nalento, uphinde ulwe nawe uthandaze ubuyele kwi-fasting. Xa soyifumene ngoku akusafanelanga ujabule ngoba umfundisi yena akasenayo. Mpilo bani le niziphilisa yona? Ufika ngoku abantu abaninzi sebezonda abazalwane, sebezonda ubuKristu. Guys, thandazani, zifundisa ukuthi uthandaze, and zifundisa ukumbona umuntu xa ecebisa from indawo enomona. Mna ndazi ukuthi umzalwane xa ithenge into enhle niyayithandazela, niyisikelele, nimbulele uThixo, niyarejoyisa man xa omnye umuntu erejoyisa, hayi ukuthi uzomcindezela. Hayi, mhlambe into bamntakabawo andazi nje nayi, hayi andazi, andiyazi le mpilo eniziphilisa yona. Yo, hayi.